Dab for the gods. Pastor Lerowa. Dab for the gods. Pastor Lerowa. Thank God wẹ wẹ wa wẹ stroll re. Ever since ne ọ ya sọ mwẹ gbe for woman level, nekhui nekhui wa ra and okhuo ne ọ fua mẹ wa dream miẹn. Thank God wẹ na wa arrive. Emwi na ni wa vbe partially ẹko ya wu owa ni. Today is the turn of Katu. Dab for the gods. So, u khama mwẹ nia. De bra partially ka ki wẹ, or a pant or ka vbe ki wẹ, you let me know so that ne I do le wrong direction la wẹ gbe. So that you no feel any partially ya. Ẹ o, ẹ o, mudia nẹ. I ma understand. Then wẹ yo ni ya hana. Yo ni eko, yo ni we touch your toes. Yo ni we touch your toes. Vbene uwẹ ni partially, yo ni we touch your toes. Ẹ o. Then I'll backyard you. Ọni mi ni wẹ, emwi ne erha uwẹ o, ọ wẹ ọnu wẹ a o. Ani, partially. Wẹ kere gbe nian. Eh? You too small. Ah, ah. Eh? Sure. Almighty Pokatu, dab for the gods. Ẹ la rio pastor. No sunu, no sunu, wa respect egbe, wẹ okhuo ne ọ fua, do wa ibana egbe wa yi lẹ. Wa ye na catfish. So, to bola wa. Iwu kere gbe, de ke emi wẹ asẹ vbọ. Ebo la re. Ebo. Sile kada. Wẹ se gba ni. Ebo. Ẹ do we, ẹ gira mẹ do amo wẹ. Si kada ni, iya wa me de. Ah, iye na, wa. Hey, Almighty Pokatu, eh? Dab for the gods. Mashali, vbene rrie owa. Ene vbe khian sẹ na, ibiẹka na ma la owa. Avbe rre evbare. Eba wa mudia ye ufian ẹre ne ọ ya dee. Mommy is good. Huh? Mudia, gbe mi ẹkugbe. Eh, wa bọ. Mommy. Wa ghi usi. Ẹdẹ khin obi khian, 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 khian. Mommy, bo wa. Khian gas. Iye. Mommy is good. Ẹkpọlẹ ẹkẹ vbe kpẹ vbe. Iye mi ma, ima gha ru one or two, ọ sẹ mama na rre. Ẹ, okay, okay. Wa tie one or two. A si kpẹ koko yọ one or two. Yes o. Iye ma vbe ladian kherhe, ma vbe ya sọ bọbọ. Wa kọ. Ọye nọ, wa gbe ukpẹ ye. Ẹ, oge vbe mwẹ. Wa khian. Iya yi wa dọghe mwẹ rre. Iya, ọlẹ ulẹ nọ ru wẹ. Lahọ, a dọghe, ẹkpọlẹ ẹkẹ, ẹkpẹ vbe ore. Mommy, mẹ kpọnmwẹ brother, ọ na vbe rhie mwẹ ladian vbe na. Yeah. Ẹ a tuẹ nọ diọn, ọ ma wẹ nu ẹdọ ma nọ hẹ iwẹ na. Wẹ kpọnmwẹ. I ma wẹ nu vbe iye mwẹ, wetin I get? Wa wọ gọ mwẹ ru wẹ kpo. Ọlẹ ulẹ nọ. Wa khian. Ọsẹ! Madam, madam. Emwa na tie mwẹ wa ghughe lẹ, wa ghughe anything lẹ. Madam, wẹ sẹ o. Wọ mwẹ o. Ọma, imoto wa park ẹ. Wẹ mẹ i de bed. E bed? Eh. Oh, I ma i de bed. Igho ne u gu mwẹ ma sẹ, do vbe do dẹ. Igho? Wẹ si ne u ma na tama mwẹ? I mwẹ igho mwa nian. I mu bed ọkpa. Mu bed ọkpa. Madam. Madam, do mu bed mẹ. Mo nọ mo sẹ ni mẹ. Ẹhẹn, ọni. Wẹ kọlọ ni la. Ini igho si ehe nene bed ban? I wẹ 10,000. Ọma, madam ye. 10,000. Ka sẹ dọgba. Wẹ sẹ o. Kponu keri rre. Iya. Wẹ sẹ. Madam, wẹ sẹ o. Emwi na gele emwi na ya si, si. Fẹko. Ọma, wẹ sẹ. Yan. Madam, wẹ sẹ o. Isu wẹ sẹ nẹ o, iran wu emwi vbe uwa. Emwi uwa sunu mwẹ sẹ, na wu na ye sunu mwẹ na. Ẹhẹn, iran wu emwi vbe uwa. Ma. Ẹhẹn, ọse mwẹ. Mẹ kẹkẹ iye mwẹ, ma vbe vbe gue o. Wẹ ya wẹ dọ? Ma collect a list. Ọ introduction. Ọ wa sotọ nẹ baba na? Sotọ nẹ na. Ah, but ya je na kue, ya de lele uwa kue. Ẹ wọ nu, na vbe vbe ru. Ẹ worry, ma vbe vbe ru. Wa do kọlọtọ. Ẹ worry, ya. Wẹ go to where we go, wa mi ne kakabọ. Ẹ worry, wọn na, oya na. Ẹ worry, bye bye you. Wa miẹn, mẹ wa gie ne picture mẹ, ọ wẹ a, wẹ nene imoto wa mu sẹ, wẹ iran wa dẹ mẹ ni zingbe. Ena izingbe, wẹ iran receive salary na ne iran dẹ mẹ. Mẹ wa kakabọ trust ọtẹn mẹ, ọ dẹ nuẹn. Ọdafẹn wẹ rre dian na, ọ ma ye vbe ọ ghi mẹ, ọ di mẹ rre dian na. Eya, ọdafẹn wẹ ya gha kẹ vbe obodẹ, ẹ to khian de emwi ya gu. Ọ ma ye vbene wa bẹghe vbe dian na, ẹhẹn, iwẹ ẹmwẹ nọ na, ọ vbe dọ mẹ, iwẹ ẹmwẹ nọ na, wẹ wẹ vbe wọ wẹ. Ah, ọre, ọre, bọ wẹ rhie ladian, wẹ ya check it like chopping. Ẹ wo, wa sunu nǹkan yìí. Ye. Ebi na kpa rere. Iwẹ ne uwa do le evbare na miẹn, ọ wa na wa tutu la, la totally ko ne uwa wa kia go. Wa lẹ. Iye, uwa mwẹ egbe ima, ọ sẹ mama na tua obọ yọ, uwa mwẹ gha gbe ima gba ma lẹ, wẹ gbe okhuo. Mẹ ọ wan mwẹ, ne uwa mwẹ ghi gbe, mẹ ọre ne ọ lọghọ. I ma ha vberriọ. Ọ siẹ. I de la kọli ni lẹ, since mẹ ọmwa mwẹ gbe. Wa do le evbare la kọli le evbare, wa na wa suẹn ni yẹn. Iye, ọma. Mẹ ọmwa mwẹ gbe. Ẹhẹn, te mama vbe lẹ, u vbe gu ima do lẹ na. Ah, ma lẹ wẹ na lẹ ọkpa nọ. Mẹ bẹghe nian wẹ, ọmwa mwẹ gbe uwa. Mẹ ọmwa mwẹ. I de ni la kọli ni lẹ. La, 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 ẹ zẹdẹ kpe ima. Ghe, wẹ tama wẹ. Ne uwa i wa do na, ọmọ gbe yọ ẹse, a dẹ na isi ẹvbo. Ẹ ra, ẹ ra, ẹ ra, iye ma khian miẹn khian dẹ. Wa rre emwa, wa duẹ. Iye, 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 ẹkun mwẹ, ẹkun mwẹ, ẹkun mwẹ. Bọrọ wẹ ẹkun. Nuna wa stress ima. Iye, te ni ye ta lọ si. Ah, wa gui, ọnise, ọnise, ọnise nia. Ame nọ mọ ọnise. Iye Ivan. Wa le o, wa ma le o. Iye wẹrẹ. Iye ọ ne kpa su wa. Ọ ma fa lu ko mẹ. Wa kpokpo ma. Wẹ, emwi dan mu gu ẹwẹ na. Ọ, mẹ vbene ọ ye. Ọmọ na, ọ wa rhie ẹkun ye, rhie owẹ ye, ma rhie owẹ ye, ma rhie owẹ ye, wa kiki, kiki, kiki. Mommy's good. Iye ọdafẹn uduwa. Ọ rhie igho gie ima, wẹ ima ya solo emwi. Ẹ ma ta. Yes, o. Ọ wa rhie na. Hi, ẹmwẹ ọvbokhan vbe ọtuẹn ne ọ vbe vbe ọ juẹ. Ye na. Ghe u te iran bọ ẹre ne ọ kurriẹ guẹ. You can say that again. Ọ rhuan mwẹ wẹ ọ rhie igho rre na. Yes, o. Wa gha dee, wẹ si emwi na tie take away. Wẹ mu gu mwẹ take away. Iye ya wẹ du gha. Ejukwu di ọvbokhan vbe otọ. Eri ya kha e. Ya ru, ya ru enu kha e. Wa ye mose mose. Na, na, na. Agogo ni mwẹ, ẹkpolo ẹkẹ, ẹkpẹ vbe ore wa rere la. Iye ma, ojiba ma rrie, ọ rre emwa na ma rere rere. Ojiba. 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 Yes. Ma gha dee, a dee pepper soup guẹ. Wẹ se vbe, wẹ se, ẹmianmian o, take away. Ma dee. A rhie ni kilo. Wa rere rre o. Wa dee, wa si ọghọ vbe ni time, ma take away. Ẹ ya ya wo go ta na. Iye mọ kiri ri obọ gbera. Ẹhẹn. Wa gia kpa. Wa gẹgẹ o. Ẹkpolo ẹkẹ, ẹkpẹ vbe ore o. Iran ni zẹ ebe wẹ ladies first. Wa ko. Iye ma dee o. Ee. Fashali, where you dey? Oko ready. Go down low. Ọ wẹ rhie Ẹdo vbe te mwẹ ya kpe unu. Ka do a khama wẹ ke do a deghẹ owẹ vbe khian rrie odọ rre vbe ota ma mwẹ. U ma mwẹ ọkpa ne u vbe zẹ emwa ne mwẹ. Owẹ ota ma mwẹ kha. Mẹ wẹ, erriọ mwẹ vbe ne uwa ta na. Unto sweet level. Based on say waka waka. So, okay, no, ka vbe a rre emwa. Osa gbọn sẹ mẹ a guẹ, mẹ a guẹ ọre tẹ. Ọvbokhan ghi vbe ọka gbe ne ukpo. Ejọri mara mẹ, ejọri mara. Shi mẹ. Mẹ gua. Dọkita Zatuẹ, Amawomi. Hey, Mawomi. Bọsue, emwi rre o. Yeah. Abagba. Ajoko. Báwo ni? Ota. Wẹ wo Eziegbe. Based on say one kind, one kind, unto sweet level. Ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ ban. Iran ka make I hear you again. Ọgha mwẹ ọre emwa na do ta enu gbe ma dẹ gbe ọse. Ọga Charlie. Go down there. Ọga Charlie. Listen to the matter now. Mummy. Iwẹ ovbi ọdafọn ni biẹ ne uwa, ni biẹ ne avbe ọdafọn, ota ma mwẹ, ọ wẹ khian rrie ọdọ rre. Introduction. This one, one can to. Yes. Okay, but I wẹ ordinary introduction here, ọ khian na nia. Okay, I mean, here. Now, release nu agbẹn. Ya release ne eva nuẹn. Te ọ khian vbe wẹ, ima, ọ khian du gie ọmọ nọkhua ni. Ẹvbo bu ne ọ khian release rre. But for now, a na mẹ wẹ introduction, wa khian khian na nia. Mẹ, ọ ne ba, mẹ release ọ wẹ introduction igbere nuẹn. Ọ kha vbe gbọ rre nuẹn, then u rhie giẹ. Ija. Ọmọ mi gbọn ghẹ. Uwẹ vbe gbọn wẹ nẹ. I ka vbe nọ ban. Ogiagan nọ vbe ẹgbẹ na, ọ ka gbẹn ne ukpogieva. Ta! Kini gbogbo eléyìí? Ta ló bá sọ̀rọ̀ yamayama báyìí? Ṣé èmi ló bá sọ̀rọ̀? Kẹ́síọ̀. Emwi kherhe na khin na. Tí o nọ na come introduction, you make gbeli so, ha, gbeli. You go where? They ha we big. Ẹvbo bu nọ release rre. Eri ma wẹ ẹgbẹ. Based on auto street level. Mọ wẹ ku ta vbe gba vbe mẹ vberriọ. Ọmọ mẹ ghi mẹ vbe ẹgbẹ na. Ekpe ẹse Morocco kho si. Ino wa si. Uwọ ló fo agbo. Ọ si ẹre ni. Wọ si Morocco wa da. Ama wo mi. Ọ yan la mẹ ọ. Bẹ́ẹ̀ ni da, baba. Erriọ wa nọ zẹ. Vbene ọdafẹn mwẹ ta ni erriọ wa nọ. Ọkpa ma vbe fian fua. I give you list. My wife give you list. Comparison with the list, then action take place. Bẹ́ẹ̀ ni o. That's it. Partially. God hello. I vbe rhie list, u vbe rhie list ọwẹ mẹ. Ẹnẹ ẹnẹ gbe. Zẹ vbe irọmọ. Ẹnẹ, don ẹnẹ, don ẹnẹ. Ọ ha ọmọ mi, ọ vbe rhie list ọghẹ mẹ. Zẹ vbe ijọmọ ghi nọ vbe. Eri ma wẹ vbe gbe na. Ijọ yan ovbi ijọmọ. Ọdakha is talking. Ena mi agbọn rria niyẹn. Pokatu, pokatu. Dab for the gods. Pokatu, pokatu. Dab for the gods. Ẹ too much gbe. Yes na, Esosa. Wẹ ke mi a ke suẹn a dọlọ wẹ ye ni wẹ na ya fi ẹvbo, I'll give you guys name. Wey you take dey roll for this visa there. But do I have a year? So wẹ sẹ. Ẹdẹ wa ma egbe wa sọ. Wẹ sẹ. Kọ. Igwe ye. Igwe na wa vbe ma mẹ, a ka gbe igwe ma da dia eva ke ye do. Dede wẹ gha sẹ vbe do. Akpakpava. Akpakpava ya ni vbe ya ye. Mẹ ka wa fi truck vbe rria ni kẹ. Na fi wheelbarrow lẹ gbe sama. De conductor ọkpa nọ do a misbehave, ma ni gbe wa ya digbe. Ẹna, mẹ ka wa roll vbe do, I roll before you o. Ẹna. Pokatu, pokatu. Dab for the gods. Pokatu, pokatu. Dab for the gods. But too much gbe. Before nko. You know, when we were rapping, na. Village na ya already organize a gap, I mean, one young guy, you know, young. A guy. No do go at all this thing, you know. A guy. You no scratch. Yeah, thing whether. You no need him. Your thing, I go scratch it. Hey. Come in, Gwalo. I don't worry, I'll do that for you. Epa, nice. Nice. I don't see one in the morning, go be like warehouse. You don't finish. Iyi mẹ ghe ọma omi, vbene ọ ye ba usẹ ni. Erha mwẹ a fọ copy ye organize okpia ne ọma omi ne uwẹ ni. Ọ ye bua, mọ, but iye organize guy ne size vbe rhie nẹ. Iyuẹ ni ne uwẹ vbe ghe ni, that Madam Meek. Ya vbe te organize guy nẹ. I get all of them. Ya gualọ ọkpa rre nuẹn. A ti ma ẹsẹ. Emwi uwẹ na we are represent, but e go turn level o, e go be like this. I don tire. Ya gbẹn ke ọna ne vbe do na. Pokatu. Ọna ma ẹvbo. Ughe kẹkan. Don't worry, I'll organize for you, sir. I'll tell you, you are my cousin, okay? Yes, size in the alley. Pokatu. I'll give you that for the girls. I'll give you five guys. Tẹ mẹ, ah, nu de mẹ yan, Fian ọghẹnẹ. Ija. Fian nẹ ọgwẹ tuagbe. Ya de fian nẹ wa miẹn. Ma miẹn vbene I wa gu uwa na. Ẹko ya wa sẹ ẹmwẹ uyinmwẹ. Ọ sẹ ẹdẹ ne uwa eva biẹ. Idun na khian yi mwẹ o. Kevbe wẹ te a gbe viọ owẹ ye otọ rre, ne iran do ghẹ ẹse do sa mẹ. Iye, Osa wẹ. Sẹtin ghọghọ ẹdẹdẹdẹrriọ ye vbe. Osa wẹ ye, ọ sẹ dọ. Ye. Mẹ va gha ibiẹ dọkpa ivbo. Wa khian khian hẹ, wa rhulẹ ghe dian, u rhulẹ ghe dian. Ẹ o, hia gha no ẹvbi mwẹ. I, ẹdẹnẹdẹrriọ. te ivbi wẹ gbe Osanobua khian rhie ne imẹ, ne a ya mu uwa. Wa dẹdẹ ru ọnii, ighẹ wa gha biẹ nẹ, ikoko dadọghẹ luke ọkpa. Kevbe akpa dadọghẹ zi owa iya wa ne ọ khian rrie. Gbam, iye, u fian gbe yi. Ọsẹ wẹ sẹ wo wi ye ọdọ mwẹ ye na. Ẹhẹn, ma biẹ nẹ, ọmwa ne ọ sikẹ ne ọ tota kẹ na. Iran vbe biẹ nẹ, ẹko rẹ emwi, ọ rrie owa iye ọdọ ẹre. Ye, wa yọ ni kha. Erriọ nọ. Mẹ vbe ke ni rrie. Kpa ma, wa kpa. Mẹ vbe ke ni rrie. Ọma, Osanobua ka wẹ nẹ. Wa si egbe ne Osanobua ka wẹ nẹ. Wa eva kpa ni otẹn nia, wa ma fian ni ju wa o. Isha. Bashali, uwẹ da, ẹ jade awe. Ẹna ki. Iran vbo na? Ọmọ wo mi. A vbe ye ẹran. Tota, tota, tota. Adana, ọbẹ to du owo lo gba. Wo ne vbe gbe. Báwo mi? Báwo ni, báwo ni? Ọmọ ọba gba orí ẹ̀dá, orí ẹ̀dá. Ẹ dede. Ọmọ mi tó sọ. Santo sweet food. Boka, boka. Hey! That for the gods. Yeah. Boka, boka. That for the gods. Yeah. Based on what kind of. For this year, they go hear. Orí ẹ wà bẹ́ẹ̀. You know when? Where you? Where you? Where you? No chop. Where you? Who was it? Na okay. Like this, eh, we dey enter market now. All those ladies house na ghetto things we dey run here. Dey feel me? Asigo koko na ya ye kiri na. Ẹnẹki. Ama sigo koko, a rrie vbe ẹvbo. Rhie owẹ nẹ. U rhie ọghuẹ rre ku wẹ ko. Ini igho nọ yi. Ire ta ni kugbe. Igho nọ wa. Igho ni wa yi ni nọ yi, ye ni ya wo gbe. Ah? Boka two. That for the God. Ah. Ẹ ṣe. Ọmọ wo khin? Pay for everything, yes? Eh, na. Just yeah, yeah, like this, make I tell you, this mama today, na you come with the shine lady. Hey, God, this too, I don't know about you. No, no. Yes, sir. Yes, sir. Presido. Na Jimmy the Presido. Ọmọ olówó ni ẹ. Hey. Olówó ló bu ẹyìn. Yes, na. Agbẹ. Ìyá lówó nìyẹn. Eh. Madam Koko. Madam Dugu. Ó ti dé àbí? Ẹ káàbọ̀. Bóyá. Báwo ni ọmọ dáadáa? Wọ́n jẹ́. Ma rhie ba ẹse, ọdafọn na yi, Elisti, ọghẹrre. Ne ọ si emwi khian ya wẹ, ne ọ ya rhie ọdọ rre. Ẹ na wẹ ne ivbi ebo wẹ a di ye oko wa ne u rhie ọghuẹ rre, ma ye do vbe akhuẹ. Ezian, like this, me no dey write list o. Mẹ gbe ebe na. Unu mẹ wa ya talọ ghe mẹ. Mẹ a wa talọ ne unu. Wẹ ya dọre. That's the mommy for you. The only boss wey woman. Wẹ mi ni khin na. Ni talọ ma wẹ a wan ghe mẹ. Talọ ẹ. Ẹ ọ khia mwẹ a. Ẹ ọ fẹfẹ ni mu da ọ khia mwẹ nọ. 10 bag of rice. 20 litre of groundnut oil, two. Red oil. Ofigbọn, u de gale eva. U dẹ ba ẹre. Ikunzo, a na ma fian, u mu ba ẹre. U dẹ mi lakpa, u mu ba ẹre. Uwẹ guẹ guan na, wa ke wa kpọ do de igbe ukpọn six. Six, a target eha, Olandis eva, ukpọn wọn kpọnkpọn nọ mwẹ ni. Wa i dẹ ukpọn ni nẹ. U do dẹ ukpọn ya fẹfẹfẹ na wa gbo, u mu agbo ba ẹre. Amala tie ewedu, gbẹgiri soup, ọbẹ ọmiata, ati ẹkọ, ati gbogbo mi ṣe. Ọmọ obi. Bọsue! Hey! Ọlaja, ọlaja. Ejimi. Ẹkun, ẹkun fo. Iye. Ye. Ofo. Ọfo, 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 ọfo. Ya yo, ya yo, ya yo. Mudia, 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 la wo, la, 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 la. Ẹko tore, ẹko tore, la. Ẹko tore. Iye mwẹ. Yeah. Ẹko fo. All this, ẹko, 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 ẹko rre wẹ otọ. Ẹko, ẹko, ẹko. Iye, ẹko. Osanobua, erhunmwu mwẹ Baba, ghi gu mwẹ iyẹn ne ọ ma vbe gbe ẹre viọ mwẹ, wẹ eva ye otọ Osanobua. Eh, Baba lahọ. Ye vbe iran ye ru? Egbe wọọ mwẹ, a te iran ghi rhie emwa ye odẹ, a, irẹn ma ghi vbe rre. Erriọ vbe kpẹ ra? Ẹhẹn. Kie. Yẹvbo, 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 yẹvbo. Orhu ikhọ na gbe nọ sẹ. Gẹgẹ, gẹ. Orhu ikhọ. Ogaga dẹ, ogaga ni ma je, ogaga ma je. Ọbiuhe, ọbiuhe. Ruame, wẹ sẹ. Ọbiuhe. Wẹ sẹ. Vive, vive. Ighọghọ nu emwi. Wẹ mi ọmọ kpa. Ọbẹ kọ gu wẹ. Ọwa Osanobua gha wẹ fo. Asọ ẹdẹ Osanobua lọwọ ghẹ. Ọ lọwọ ghẹ. Eyi gẹgẹ la wa ni gẹgẹ lẹ yin ogo. Mẹ ye wa ga la wa rẹ vbe odọ. Wẹ sẹ. Wẹ la wa mi ọmọ je vbe rẹ. Ene la wa je. Ya ro ma da rẹ, u ghi ta. Emwi mẹ wa yan yi rre ye ẹmwẹ ọkpa vbe ugbo, isi ọghọ na vbe otọ. Ọ ma, ọ ni sẹ, ọ ni sẹ, ma. Osanobua, wẹ ne ọ ka wẹ, wa tẹ gbe vbe wẹ. Ọ ni sẹ, ọ ni sẹ ne u ghẹ viẹ, a? Lare, ọghe uwẹ viọ amẹ vbe rhie ẹkpo vbe aro wẹ, ọ ya sẹ ọghe mẹ, egbe imẹ na tọ yọn. Ọ ma gie. Na tie ọbọlẹ ni, erriọ ye rre afiẹ ofiẹ rre vbe uwu erre. Wẹ na tie ẹjẹ. Ọga, wẹ na tie ẹjẹ, ẹjẹ ọghe imẹ, ẹjẹ ne I wa te ye egbe ovbi ọkhan kherhe ya mu na, ọ sẹ vbe imẹ, ọ sẹ. Ọ sẹ. Iye, ọ da mwẹ, iye, ọ da mwẹ. I wa mu ọmọ vbe uki, ọ wa to ne sọtọ wa wu, wa wẹ ne a ghọghọ, wa wẹ ne a viẹ. I wa so, I so. Ẹ vọ a ya tie na je na. Ẹghẹ ghi viẹ la, wa biẹ ọvbe. Wa biẹ ọvbe. Orhiọn kẹlẹ na. Osanobua kpa rẹn ne ọ biẹ ize ye okhuẹ. Ẹko ne u vbe a biẹ ne ọ wu, ne ọ khian biẹ ne ọ rre agbọn. Wẹ vbe tama wẹ na. Ọsẹ. Iye ima, ya wẹ ne ọ lele mwẹ a rrie uwa. Irẹn wẹ ẹ tu wẹ ẹkhọ o, uyẹn tu wa eva ye vbe ọmọ vbe iye. Ovbi ẹghẹ kherhe ni gbe evba dẹrriọ. Ima eva ye vbe ovbi erha vbe iye, ọ ma khọ rhuan. Avbe orinmwẹ, ẹ ovbi mẹ nọ. Ẹ ni rhie ye, ẹ ni rhie. Ẹ o, ẹ ti wẹ iran wẹ. Wa ye wẹ ọmọ vbe iye. Ẹ ye ni uwa ijo, ijo. Ẹ o, lele. Ẹ o, iri uwa, ẹ wa na ma mwẹ, ẹ wa na ma mwẹ. Ẹ o, tame ọ. Ọ ma wẹ ne uwa rrie odọ. Ya tota. Ne u vbe khian yo khian re, ne ọnii vbe la yọ rre. Ya khian khian re, wa re. Ọnii sẹ nia wẹ. E compound na wa ti sẹ. Ọnii sẹ ya ivie ma o. Wẹ ma viọ na vbe akpa ni. Iti ẹghẹ tu wa wẹ khọ. Sokpan ne ọ dugbe ghi vbe rhie ẹki. Ọ wa sua viẹ, ya viọ dọ e viẹ. Wa kha ẹ. Hello. Ẹhẹn. Duwa. Kọ vbe mwẹ. Wa kha ẹ. U biẹ. Kọ vbe mwẹ, wa i biẹ. U biẹ okpia. Ma sẹ wẹ sẹ kọ. Iyọn nẹ. Iye. Ah! Iye, vbọ sunu ri? Wetin you understand me? Di nọ ne ma understand. Ẹghẹ ne a ya viẹ wa ya ra, ẹghẹ ne a ya ghọghọ, ẹ wa ya ra khiẹ, vbene a gu emwi. Ẹni te abẹbẹ o. Iye, la, la, ẹghọghọ na khian, na ẹ gha khiẹ, la wo, ọni sẹ, vbọ khin? La wa, la wa, dagbe, dagbe, la rẹ. Dagbe. Iye, la wa, dagbe, dagbe. Avbe na vbe gu emwi. La wa, la wa. Iye, ọni sẹ, ọni sẹ, wa, la wa. Iye, la wa, ọni sẹ. Iye, la wa, la wa. Ime, ọ vbe ba gu mwẹ piọ, ọ ba gu mwẹ ghọghọ. La wa, iye. Ẹghẹ ne a ghọghọ na khin la wa. Ẹ, mo yẹ la. soba. Eh? Wa i soba, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Mẹ i zẹ na. Ah, erha ima te gba tẹ. Erha ima gba tẹ, ah, erha ima gba tẹ. Na te vbe wẹ, ya vbe biẹ, I vbe mu ovbi mwẹ. Wa vbe biẹ, u vbe mu ọghuẹ. Ọghuẹ ghi vbọ nian. Ah. Ọni sẹ la wo wẹ ya vbe viẹ, ọ ya vbe viẹ o. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, Osa ehọ le, Osa ehọ le. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, wẹ mose. Vbọ sunu? Larre, larre. Ẹ i viẹ nian, gu mwẹ guan, vbọ sunu, vbọ khin? Mudia, mudia. Vbe I viẹ nian, ẹ te uwẹ vbiẹ ban. Gu mwẹ guan, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ. Eh? I gha vbiẹ ban. Ẹhẹn. I na wọwọwọ sọ. Ẹ i viẹ, ẹ i wẹ ve ata, ẹ ko ta, okay? Just calm down. Okay, calm down. I gha vbiẹ ban. I na wọwọwọ sọ, na vbene I ya yọrre ne I zẹgẹ kpe wẹn nẹ. Mẹ yọrre, mẹ miẹn ọmọ ọmọ vbe uwu bed. Ọnise. Ija, Ọnise, ni a vbe a mu emianmwẹ ba wọn nọ na. Ọ miẹn ọmọ ye wẹ na, ọ miẹn ọmọ. Emwi na kẹkan nọ, Ọnise, ẹ i viẹ lahọ, ẹ i viẹ lahọ. Ọnise, Ọnise, danmwehọ, danmwehọ, mẹ gu wẹ guan. Ẹdo ya kpitan wẹ, Ọnise, lahọ. Ẹdo ya kpitan wẹ, a i nọ ọmọ vbe iye. Ya suggest ne u vbe rre side iyuẹ, eh? Yes, because all effort ni try ni a make wẹ, ne u mianmian vbe emwi ne ọ gberra, still, u ye yere. If u wa vbe ye side iyuẹ ba, ne ọ na vbe gbunu gbẹdẹ ne ọ khin, you might get away with it. I vbe ni rhie evba ọni yo da ye vbe ya ru otọ. Owa wa vbe na yo, evba na ba mwẹ. Ọma, dia yo wa, dia yo wa, Ọnise. Dia yo wa, okay. Ọmọ. Ọnise nian. Ọmọ. Ọnise. Iye, iran wẹ egbe ma rrọọ vbe uwa. Ya wẹ ne I mu egbe ne I ya vbe iran vbe hospital, ne I vbe sẹ evba, ne I vbe ghe vbene I vbe ye ẹvbo odọ. Vbe emwi ne ọ wa gba, ọ wa ta mwẹ. Osanobua wẹ ẹse ne ọ vbe rhie orhiọn ne ọ ma ye orhiọn, u khian ya ghe ọmọ ni vbe hospital, wa sẹ vbe ọ gie etu iran mẹ. Vbene u vbe ya wẹ ẹmwẹ ọmọ ni vbo ne u khian ya ghe ọmọ ni vbe hospital na, Osanobua lẹ egbe ọmọ ni gbe vbe ọmọ ni. A miẹn ne ọ gba nọ. Osanobua, vbe ọ ghi ru ovbi oduwa na, a? A vbe rhọ shẹ mu kpa. Sokpan doctor wẹ emwi rhọkpa ọrọre egbe. Ẹ na ghẹ vbe hospital, I ya khuẹ ghẹ vbe owa. Ẹ na ghẹ vbe hospital, I ya khuẹ ghẹ vbe owa. Egbe na ya wa gu mwẹ, Osanobua. Ah, ọ mwẹ emwi ne ọvbokhan na ru ne ọ tama ima. Ah. Wa confuse. Osanobua lahọ, vbe ọ rhirhi a ye, wẹ kpa hia ya tutie. A mu egbe rhan mẹ. Wa ghe ọmwa kue la ẹre ne ọ ho ne ọ ta, sokpan egbe ya wa gu mwẹ. Osanobua lahọ, mẹ ọghọghọ vbe egbe ẹre o. Beba, la, obo, beba. Da wo, wo, huna, wo, huna. Oye. Oye, se, beba. Obo ni wo. Lu ma zẹdẹ rọ vbe ye, ye. Da zẹgiẹ viọ mẹ, viọ mẹ dọrọ, viọ mẹ. Wa sunu, wa sunu. Gbe ma zẹdẹ rọ vbe ye, ye. Gbe ma rọ vbe, ukhun ne iran vbe gbe mẹ ni do dẹgiẹ, na hin na do to. Gbe ya wa wọ mẹ. Egbe wa tọn, a je vbe le, ọ wa bi, ọ wa so, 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 evbiẹ. Wa rhọnmwẹ test ya nẹ? Doctor, ẹ miẹn test ọkpa ni mẹ, wa miẹn test ọkpa na mẹ mu nẹ. Egbe wọ mẹ, doctor, do hun ni rọ nu zẹgiẹ viọ mẹ ni viẹ ni hi ya ja nẹ. Iran rhọnmwẹ test breast milk. Ugosu, breast milk eso, ọ vbe si ẹ. Asisi iran check ẹre na ghẹ emwi nọkpa, you are okay. So, I don't know. There must be a nursing mother around you who know, ya nọ mọ wọn. Ọrẹ around Edobonuya. Nursing mother. Ọrọ, ọrọ, doctor. Ọrọ, ọrọ, ọrọ. Anyway, oh, let me give you the address. Iye, iye, iye. Ne ize na gbe wọn. Ne ize na gbe wọn, doctor. Ne ize na gbe wọn. Ọ gbe wọn. Wait, ọ ma sẹ vberriọ. Ikhu, ẹ mọ mọ. Sister, ọni sẹ. Iye, iye. Mo kpa rre agbọn na. Mo kpa ya rre a. I vbe biẹ ọmọ ẹrọ. Etotọ khian khama mwẹ na, u ye te biẹ. I wa khian gan. I te vbe rhie ore na nian, uwa vbe ke ibo ye emwa. Na, ne izẹ na. I nọ wẹ ta, wẹ vbe mwẹ ẹtin ne gbe uwẹ a? U mwẹ ẹtin ne gbe uwẹ? A mẹ vbọrọ wa o. Unu ọvbehe ne u ya viẹ. Emwi ne doctor ta ya, ọ ẹmwata. Ọ doctor Osanobua nọ a? Eh? Osanobua gha fi emwi werriẹ ne ẹdẹ na gbe si, ọ fi ẹre werriẹ nẹ. Iran ni zẹ ebo wẹ, a minute can change a man. Wẹ ma believe Osanobua ti change that wẹ a minute. I ka khama wẹ dene na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ghe dọra, e doctor wẹ i mwẹ ẹmwẹ ubi ne ọ ya biẹ. U ya mwẹ yi na wẹ, e dọra mwẹ ọmọ eha vbe agbọn na ni. Ọ na ye suẹn biẹ. Osanobua, e doctor Osanobua nọ a? U ru ẹwaẹn ohan na, u ru ẹwaẹn. Ivie na, wẹ ya ivie ye biẹ. Osanobua. Doctor Osanobua. Iye, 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 wa gbọrọ o. Vbe wa khuọnmwi ẹtin mwẹ, a? Ẹ ni te ya ru wẹ. I na wa ghọghọ ẹdẹrẹ na wẹ, gbe wa mwẹ orinmwẹ avan, orinmwẹ avan, iye eva ibiẹ, eje ikpọkua vbe otọ, a? Iye ọni sẹ, ọna ma, ọna ghi, ọ mẹ ghẹ na do gha kpẹ iba wọn na. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Baba miẹn wẹ mẹ rre agbọn, ọvbokhan mẹ rre agbọn. Ma ye biẹ ọvbehe. Erhunmwu ne imẹ ghi na, ovbi iye mwẹ ghẹ Oduwa, ne ovbi ẹre vbe gu ima dia, ọnii erhunmwu ọkpa ne imẹ ghi na. Ẹ ti te ghọghọ wẹ, eje vbe kpọkua vbe otọ, ọnii sẹ ne uwẹ ta na. Uwẹ wẹ otọ ne emwa nọ. Okhuo do hanmwa, do mu ọmọ ye ẹko, uki ya sẹ uki gbe. A ke do biẹ sẹ otọ. Ẹ otọ ne emwa. Ọ sẹ ne I khian na mu ẹn. Hello. Iyo, bro Sẹsẹ, ọvbokhan ghe izẹ na gbe mwẹ ọmọ wa o. Wa mi, wa ladian, Oduwa wa sẹ nẹ. Ọ gbe mwẹ ọmọ. Uwẹ wan yọ kere. Ọ ya gie wẹ ta nọ, ọmọ wọn. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Imẹ yo, you ru khuẹrhẹ khuẹrhẹ gu mwẹ guan. Nina, wa kha. Mẹ ma mwẹ nọ ta. Gu mwẹ guan. Uwẹ ta yọ kere. Wa kha ẹ. Nina kpa vbe ovbi na wẹ ya dughu vbe chemist, uhunmwu ne iran gbe mẹ ni. I ghi sẹ chemist, doctor na nọ vbe di wẹ test ye wẹ mwẹ nẹ. Ẹ na khama wẹ wẹ test ne emwi rhọkpa i rrọọ vbe wẹ. Ovbi mwẹ wa biẹ egbe ma rrọọ vbe mwẹ. Ọ na wẹ te iran ye wẹ dan nọ ẹmwẹ. Ẹwẹ dan. Mẹ nọ nian mẹ wẹ test ye emwi rhọkpa i rrọọ vbe wẹ. De na tie ẹwẹ dan yi. Ẹ o. Vbene a khian khuẹn emwi, vbọ sunu yi? Iye do vbe imẹ ra gun, do wa, ọ yin imẹ nọ yin. Ya, Oduwa. Iye do vbe imẹ ra, do vbe imẹ ra gun, do wa tuẹ ki nọ do na. Ọnisẹ, ya kpọ ọta nọ rriọ, ya gu ẹguan. Ọnisẹ, lahọ. Ọwọ, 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 ghi mẹ mu wẹ na yin, wẹ mẹ wẹ, wẹ ne wẹ wẹ vbe kita. Oduwa. Wa dun ye mwẹ rẹ, ẹmwẹ wẹ kọn de ne ovbi ẹvbo mu yin. Bẹna na miẹn wẹ ọtẹn mwẹ okun, owẹ ni ọ wu yọ aro. Nu ẹmwẹ ne ọ ye vbe egbe. Ọgọdua nọba. Ọgọdua nọba, ya ira agbọn na ba, baba. I mu ọmọ uki. I si ẹse otọ na wu. Etọtọ hẹ hama mwẹ, ọ i yẹn miẹn ọmọ biẹ. Levba sẹ evba Oduwa wẹ imẹ khian gbe ovbi iye wa, wẹ I mu ẹwẹn ne ọ ma ma nẹ. Obọ wẹ ọ vbe emwi ne wẹ ne ya rhie avbiẹ ọmwa. Wẹ si vbe a dia agbọn na, wẹ vbe ni ye. Iye ẹtin, iye ẹtin o, ne a ya bu gbe, ne a ya bu gbe, baba. Gu mwẹ wa wu ni wẹ eke ni ye o. Baba, wa gbe, wa gbe gbe mu ni wẹ eke ni ye. Wẹ ni wọ sunu. Wẹ ni tu agbe bua. Wa gbe bua bi. Wa gbe bua. Manya, mẹ te gbe bua. Rhunmwuda, vbene uwẹ feel ẹre, ẹre imẹ feel ẹre. You think I don't really care? Kobe na ya sunu, ọ kẹkẹ vbe ogodogbo ni ma ye na. Ọ mwẹ ọkpa ni a re wẹ ya. No, right from day one, I've been there for you. Huh? Wa gbe bua. Agbọn miẹn ke na tie mu. Ukoko a ta gha wẹ egbe yin. Ma deghẹ u khare, ma wẹ dia ghe ne ọ ka wu. Ẹwo, ẹwo, ẹwo. Mẹ wo ẹwu, ne egbe bu ẹwu yọ vba o, la wo wo. Drop that name, drop that name. Ọta ọkpa kẹkan rre do nọ wẹ. U mu ẹwẹn ne ovbi Oduwa, ra u ma wẹ. I ma mu ẹwẹn ne ovbi Oduwa. Ma vbe ghe ne I ya mu ẹwẹn ne ẹwẹn, believe me, baby. I'm gonna swear with my life. I ma mu ẹwẹn ne ovbi Oduwa. Imẹ vbe na ya kete. Iye, gu mwẹ guan. I nọ ọvbokhan mwẹ nẹ. I ma ta, gu mwẹ guan, vbe ọ khare? Ọ wẹ irẹn ma ru owiẹ, irẹn ma ru avan, irẹn ma ru asọn. Ne ọ ma miẹn mwẹ oghe dẹ, ẹ sẹtin siẹn ne uwa re. Ọni sẹ. Emwi ne ọ vbe ghi mẹ ta, ẹ i mẹ rhie obọ yi ye. Ọ wẹ irẹn ma ru, irẹn a de tọ wẹ, ọ vbe tama mwẹ. Ọni sẹ. Ọmwa ne ọ ma biẹ vbe agbọn na, ẹ ya nẹ wẹ wẹn. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ wa yayi. Rhunmwuda, ene izẹ ne sẹtin a vbe ekhọe ni, ne ọ ya gbe ovbi Oduwa. Ẹ na ya kere owa na. Ne ọ miẹn Oduwa miẹn ne izẹ na. Ọ ma lu han nọ rọ, a ma rẹn ọmọ, a ma rẹn ọmọ. De emwi ne ọ ghi siẹ, ne izẹ na khian na mwẹ egbe ekhọe vberriọ. Uwẹ miẹn emwi na wẹ, ha? Uwẹ miẹn emwi na wẹ. Mẹ wa rẹn wẹ avbe ovbi mẹ mwẹ obọ vbọ. Ẹ na kevbe miẹn wẹ a ya ne ọmọ na ma biẹ ẹwẹn, a miẹn dẹdẹ gbe okhuo ọmọ. Iye, a na dobọ miẹn wẹ ọ dobọ mu ẹwẹn ovbi ẹre wẹn. Ẹmwẹ ka tosi vberriọ. Ne ọ ya gbe ovbi ẹre rua. Ọni sẹ. Ẹ? Ọni sẹ. Oduwa ya khian ovbi, ọ ya khian ovbi, ọ ya khian ovbi. Ọni sẹ. Ovbi ẹre miẹn ma wu, a ma miẹn vbe obọ. Ọni sẹ. Ani rhie obọ ne ọvbokhan mwẹ ta. A de tọ wẹ ọ tama mwẹ, ọ ma wẹ. Oghe nọ, ẹ wa nọ, ẹ izẹ na, ọ ye wẹn ne ovbi mwẹ wẹn ne ọ miẹn eke na ya gbe wa rhunmwuda irẹn ghi mwẹ ọmọ nian. Ẹdẹgbe. Irẹn ghi mwẹ ọmọ nian, irẹn khian idẹgbe biẹ vbe arria na ma wa ya re. Vbe brasa zẹ wẹ ni do tama. Ọ ha wẹ ghe ne izẹ na, rhunmwuda ẹre nọ, ọ ma dan, e kha tosi, ẹ ọ mwẹ. Oduwa ẹgbọ muẹ a? Ọ ba ye wẹn ne ovbi mwẹ wẹn, ne ọ miẹn eke na gbe. Wẹ rre evba, a wẹ sẹ. Irẹn ghi mẹ te ghi biẹ. Ye, emwi rhọkpa gha wo ovbi mwẹ, owa na, agbọn na, ẹ khian gu izẹ na kẹkẹ vbe ọdafẹn rẹn. Gbẹlẹ na wẹ. Wẹ ni tama uwa. Iye, mẹ Oduwa ni obọ yọ. Ẹsẹ yọ ẹ. Iya, ọ wẹ ghe. Iye, mẹ Oduwa ni obọ yọ, ọ wẹ ghe. Ede isẹ na, ẹmwẹ vbe orhiọn, a khian ta dẹ ẹre emwa te ivẹ. Ọvbokhan mwẹ ni, ma ru ovbi ẹre, ma ru avan, ma ru. Ẹ ni Iya, vbene ọ si owẹn. Ẹ i gbe. Wa ru. Ye, ye, lare o, lare do ọmọ, ọmọ i yo, ye, ọmọ i. Ọmọ ọgbọ nọ. Osanobua wa ọmọ ọgbọ nọ. Wọ́n. Iye, ọ lẹga mwẹ. Mẹ ni gbe wu mwẹ ye. Eza. Iye ya wa. Mẹ ko si mẹ ni ena. Iye ya wa wu. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Iye. Gbagbe, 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 gbagbe. Iye, gbagbe, gbagbe. Iwune, iwa wu na. Osanobua. La. I ka ma wẹ mi rhie yo wo yo. La. Rhie yo. Iye. Lahọ, ebe mwẹ rrọọ na, ebe mwẹ rhie ne ọmọ mwẹ rhie na. Lahọ, iye, iye, iye. Oduwa, Oduwa, ya mwẹ. A ru wẹ, ne uwẹ khian na gbe imẹ ọmọ na, ne uwẹ khian na gbe imẹ ọmọ, u na ya je wẹ da, u na ya je na vbe ọmọ wẹ, wa miẹn ọẹn. Ivabọ la wẹ gbe, imẹ rre nuẹn, I gha vbe ghe wẹ nẹ, emwi ne iran ru wẹ vbe ẹvbo na, owa na i khian gua, ya I fi obọ ye ua o, a la wẹ ye ke ọ la ladian. Oduwa, Oduwa, la wo ẹre ne imẹ go, Oduwa, ya mwẹ yi, I ma mu ẹwẹn ne ẹmwẹ, la wo wo. Ne imẹ ye uwẹ yi, ọ ma, ya yo ni rre, ne I ya do ukhunmwu gie ọmọmọ, emwi ne iran ru wẹ ẹre, u sua vbe agbọn, Oduwa ne ọ mwẹ emwi a gbe mwẹ ọmọ o, ẹvbo wa. Oduwa, ya mwẹ yi, Oduwa, I ma mu ẹwẹn ne ọ wẹ ẹmwẹ, Oduwa, ye ne ima ya khuo. Baba, la wo wo. Owa ne Ọba. Baba, la, I ma rre do rinmwian ne u rhie ọmọ vbe nẹ. Baba, I ma rre do rinmwian ne u gie ọdafẹn ẹre rhie okhuo vbe. Baba, emwi ọkpa ni do rinmwian ogieva gie ogho na. Ọ i wẹ ne u miẹn ovbi Oduwa fan vbe hospital ne ọ ye, Baba. Baba, la wo wo, Baba, la o. Baba, miẹn fan, ẹ rhunmwuda mwẹ na miẹn fan, rhunmwuda ọ ye ọdọ mwẹ. Rhunmwuda okhuo ni susẹ gbe. Ọ rhie oya gbe, Baba. Miẹn ovbi Oduwa fan, la wo wo, Baba. Ọhọn mwẹ khian gan, ọhọn mwẹ ma ghi biẹ, ọnii ma i kan mwẹ. Baba, la wo wo, miẹn ovbi Oduwa fan. Egbe a i te ra ọmọ ni, Baba, ya ye ẹdagbọn mwẹ ya fian ọnrẹn nuẹn. Baba, la wo wo, la wo wo, ghe mwẹ vbe ikhue, Baba, la wo wo. Baba, la wo wo. Iran do nọ mwẹ Osa ni ka, Baba, la wo wo. Hey. Osanobua, vbe a vbe khian ọna na o. Iye, Osanobua la wo wo, do tuan mwẹ, ẹgie ovbi Oduwa wu, ẹgie wu. Ah, ẹni ne ọghomwa khian do vbe na. A wẹ a mu ovbi ẹre biẹ, erriọ dee, ovbi ẹre vbe biẹ. Osanobua na ya miẹn ghe erriọ nọ, wẹ wa tie imẹ ni do werriẹ wẹ. Tie mwẹ imẹ ọkpa ni du na, imẹ ọkpa ni du na, imẹ ọkpa ni du na. I sẹtin ẹre na. Iwu, I ma ghi re vbene ọ ghi khian ẹre nian, a? Ma miẹn emwi ya tie ẹre. Iwu, Osanobua. Iye mwẹ, Osanobua lahọ. Osanobua. Osanobua. Hẹu! De isi ẹko ọkpa ne imẹ na wa wa bẹghe ikun da wẹ ne Osanobua na, ne imẹ rhie ẹre na. Ọdọ ẹmwẹ nian, ẹ te ọmọ vbe do ikpẹ mẹ. Ọ mẹ eva ne uwẹ ne Osanobua wa vbe ya hu mwẹ, ọ mẹ ikhuo eva. Ọ wa vbe biẹ ọmọ okaro, ọkpa wa vbe biẹ ọmọ okaro, ẹ vbe gu ẹdia. Ah, Osanobua. Heo. Udazi. Aye, efun mwẹ wẹ, Oduwa ma ghi vbene Oduwa vbe ovbi ẹre ghi khian vbe hospital vbe odọ. Osanobua lahọ. Ẹ gia hẹn iyẹn dan vbe egbe ovbi ọkhan na vbe ovbi Oduwa. A gha hẹn iyẹn dan vbe egbe ovbi Oduwa. Te akpọn khian ta khian. Avbe imẹ ya rhie okhuo nọ, okhuo dan. Mẹ ọ rhie okhuo dan do ya zagha ẹgbẹ mwẹ wa. Agbọn ghi te vbene ọ ya sunu ẹghẹ nii. Osanobua lahọ. Ovbi ọkhan ni ye gberra mwẹ ke hospital sẹ owa, lahọ baba ya mu ẹre gberra. Hey, Osanobua. A do miẹn ghẹghẹ ne ovbi ghẹghẹ vbe egbe ọvbokhan nii. Egbe mwẹ gua. Ọgbẹn yan lẹ, ẹyẹn a lẹ. Ẹo, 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 ne ẹzẹ na nọ. Wẹ ne ọ wẹ ne la zẹ nọ, ne ọ gbe ovbi mwẹ. Wẹ nọ, ẹwẹn dan ne u si ye ovbi mwẹ ko. U ma na ya kpẹ kua, u ma na ya kpẹ kua. Emwi ne iran ru wẹ, owa na khian gu mẹ wẹ wa miẹn ọẹn. Uda, uda, ọ gbe mwẹ ọmọ, uda, uda. Erriọ amẹ na ta de si vbe. Osa wẹ ẹse nẹ nian, egbe rran rẹn nẹ, oghọghọ agbọn ya ghi vbe iye, rhunmwuda egbe ne ọ ma rran kẹdẹ, ọ ma gia hẹ ẹre ni, akhuẹ na a khian hẹ ẹre ni, ọ khẹke ne u vbe a rre evba, ne I ya ya vbe adesẹ. Iye, I gui, sokpan ọkpa nọ, I dee, I ma ọnii do rinmwian oduwa ẹtẹ, I dee ye. Ẹo, vbọ u ma ọnii do rinmwian oduwa ẹtẹ? Ọnii iran i demu, Osa ru imẹ ẹse nẹ, ọmọ khuọnmwi ọfe ọ ma wu, de na ghi rhie ne etẹ vbe ba vba. So dọ ni ẹmwẹ ne ọ gberra gberra nẹ ne u gha dee. Iye, irẹn ne I ta. I ma wu mẹ ẹmwẹ u ta vbe mwẹ. Sokpan khẹke ne u gha rre evba. Iye, u gha sẹ evba nii, u vbe khama iran wẹẹ, irẹn Osasimwi ọna mẹ. Osasimwi ọna mẹ. Brother o, so how are you? I wẹ ne u do rinmwian sister mwẹ ne ọ die owa. Ivivẹ ọ i viẹ, egbe wo mwẹ nẹ. E sister wẹ, mẹ ka ta ne mẹ a do miẹn vbe akhuẹ. Egbe ọ balọ ọvbokhan mwẹ, wẹ egbe a balọ owa ni khuo, gba, gba, gba. Ya do miẹn vbe akhuẹ, ne I miẹn na do rinmwian ne ọ bu aro a rrie owa. Rhunmwuda sister wẹ, ọmwa ni ru ẹmwẹ kakabọ nọ, ọ rre usun ne I ya, ẹ i winna owa na mu mwẹ rre, ẹmwẹ katakata kata ne ọ rre otọ na, ọ mu mwẹ gha dee. Ya gu sister wẹ guan, and iyayi a gu ẹre guan, ọ bu ọdafẹn ọnrẹn. Sẹ ya, I gha vbe do miẹn iye uẹ, ne I ka obọ rinmwian iye uẹ, ne ẹmwẹ na miẹn na fo vbe otọ. Is that not okay? Ọ ma o, a do kha vberriọ. I kha vberriọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Ọ vberriọ. Wa ya wa mose. Wẹ sẹ. Wa enjoy ẹvbo na. Ọse wẹ na khin. Ọse mwẹ nọ. Yeah, very beautiful. Brother. Wa ko yọ. Wa enjoy ẹvbo na. Ko yọ. But egbe ne uwa ya wan, uwa rhie fertilizer. Ọna ẹbẹ nọ. Adọmọ. Emwi ya ye. Ko yọ, wẹ vbe dọla ọ ye mu. Eh? Ghẹ ghi mu. Awowo, egbe balọ ọmọ ọvbokhan mwẹ ya do ẹki ya nọ do. U gha dobọ mu ẹwẹn ne ovbi mwẹ wẹn. Ekha wẹ mwẹ ọmwa ne u mwẹ da ma ọ ya wẹ wẹ. Wẹ mwẹ egbe ma balọ okhuo, la wowo. Kemwikemwi ya ne ọ ta ye egbe, ya buẹ. Wẹ tobọ uwẹ ọvbokhan mwẹ te ye rriọ nian. Mẹ rre ẹvbo ebo odọ vbe talọ ma mwẹ wẹ ghe emwi ya ne ọ sunu. Rhunmwuda wẹ mwẹ ọmwa ne imẹ mwẹ da wẹ ọ ya mwẹ gha die owa, la wowo, lahọ. Ne u bu aro owa wẹ gha rrie owa, lahọ. Dọmọ. Lahọ. Epa, I te mu, sokpan ọkpa nọ, I mu fua nẹ, I ghi mu mianmian nẹ, I ghi mu, ọ ya mudia ne iye mwẹ rre, iye mwẹ gha rre, a khama ẹre rre, ma koko rre. Ọ wo ni do tobọ mwẹ miẹn iye uẹ. Ọ ya gu ẹre, ma rre, ya rre before weekend. La wowo. Dọmọ. La, because I ho na miẹn wẹ ima ya koko tota, na rhie evbare kugbe vbe ọkpọkpa ke kpa. Ẹghẹ rrọọ, lahọ, a mu ẹzọ fua. La wowo. Lahọ. Ọni wa rre before weekend. Ẹyẹ ẹgbẹ ni si wẹ okay. Ọre, ọre. Wẹ a gie vbene a miẹn aghọghọ. Obọ wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe kere o. Ye! Ye! Wọ vbe ghi na? Ye lare, lare, lare. Ye, ye. Wọ wa tie mwẹ, emwi wa si mwẹ udu. Vbọ khin? Osa gbe mwẹ orhu eni. Oyuki dọla sọn. Ẹmwata ni. Ọ fi ma gbọn werriẹ. Gbe owa. Mọ khin. Ye. Ovbi ẹre na, I na wẹ ne I sẹ check up, rhunmwuda mẹ vbe degbe gha ru mwẹ. Mẹ ghi yo, e doctor na wẹ iran mwa. Ẹ nu ta unu. I'm too much pregnant. Nẹzẹ na. Wa. Ẹ, I gele zọ vbe werriegbe mẹ. I gha ma wẹ na nọ biẹ nọ wọ biẹ nọ ra gba mi. Ije, ije, wait, tie ọdafẹn, tie ọdafẹn. Tie, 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 tie. Ni wa tie bọbọ. Tie! Ẹ nọ wa tọ na. Tie! Baba, wẹ si. Wọ kí wà mí fi rara. Yeah. Baby. Hey, baby, come on, kick better way. Yes, yes, she just said it. I'm pregnant. Yes, yes, I'm pregnant. Yeah. Yes, yeah, 2 months. Yes. N na wo wo vbe iye mwẹ ne u ya bọ mwẹ. Emwi ne I wẹ, I wẹ ọ ma te kẹkẹ ne I wẹ vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ na ẹmwẹ ọmọ ẹ ọ siẹ. Ẹmwẹ ọmọ nọ, u la wo wo, u ya bọ mwẹ. Emwi ya gberra nẹ, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Mẹ ghi rre ni, Osa wẹ sẹ, Osa ye Yuki dọla sọn. Osa wẹ sẹ, gbe mu ghi vbe iran nọ na nian, eva khian wa nọ vbe ye. Eva wa, ẹhẹn na, eva khian wa. Osanobua. Mẹ a biẹ eva wa gu mwẹ mu kpa. Iya, u gha biẹ eva, u ghi viọ ẹre. U viọ ẹbun mwẹ rre nian, wẹ wẹ mẹ wa vbe uwẹ mwẹ ọmọ kakabọ. Iye uwẹ mwẹ ọmọ. Ọ ya wẹ gha yin, gha yin ẹdọ. Ẹ nian. Ọmọ Osa wẹ sẹ. Kọ. Osa wẹ sẹ. Osanobua. Ọ wẹ emwi ne ọ ma ye yi ghẹ. Osanobua wẹ sẹ ne ọmwa. Ẹ o ne wẹ ọ zẹre. Mẹ te ghọghọ. Ne ẹzẹ na na wo imẹ nian. Osanobua vbe ruẹn nẹ nian. Baba, ọnọna. Gie biẹ sẹ biẹ rhie mwẹ. Ẹ gie ibi na sa otọ vbe fu la baba. La wo Osamidasi. Mẹ te Osanobua do yọ na khian ma mẹ ve. Yelare, yelare o. Yelare ne ẹzẹ na viẹ o, viọ fia, yelare. Ti gẹgẹ gbalẹ tọ. Ó fi àbí ẹ náà. Àwọn ẹ̀sọ́. Bẹ́ẹ̀ ni ọmọ pè. Mo ní mo sí ẹwà kò tẹ́lẹ̀ yẹ. Ó fi àbí ẹ yé mi, irú bí a Bẹ́ẹ̀ ni àwọn ọ̀sẹ̀ wẹ́sẹ̀ o. Wẹ́sẹ̀. Ẹ o, wa miẹn egbe Charlie, epa Charlie. Iye ma. Eni ni ọ jẹ wẹ a, vbene a ya yin ọ jẹ wẹ. Ye phone rre dan na. U khian nẹ, a gele dọn tie ra yan khin. Ọ wa rre barrack, ne orhiọn na sotọ ne ọ hẹn gie avbiẹ ne ẹdẹgbe. Uyinmwẹ iran, ọ ghi miẹn ma gua ẹre o, iya. Ye mẹ kue ma eva han, ma eva nọ. Ọvbokhan na vbe si mwẹ khian. I wa lele mwẹ, I wa lele, wa lele mwẹ, wa lele mwẹ o. Ọsẹ, ọsọkọ kunu si mwẹ rrie na vbe orhiọn mwẹ. Uwa ni, orhiọn sotọ vbọ, ma ya lele wẹ. Uwẹ egbe vbe si mwẹ rrie uwẹ Charlie. Ọ ma, ọ tie ra nọ, ya sẹ evba ni nọ, wọ ne uwa khian wa gbe owa. Ẹ sẹ. Ọrọ yo ti sun mi o. Egbe na ya wa wu ẹmẹ na. Okpia ne imẹ miẹn nẹ dia dee, ọ ma rre eke ne dia dee nẹ, ne ọ si ẹmwẹ ọmwa vbe mẹ ma rẹn. If Charlie just show, na you come burst in. No room na. Nothing go play na. You know say Charlie no go gree. No be every time Charlie dey dey house na. Ọmọ mi, de emwi ọwa nọ ku wọ mi rre ni. Do kpẹ wẹ. Mama, to wetin na? Ọmọ mi. De emwi ọwa? De emwi nọ ku ọnọ ladian ni? De emwi ọwa nọ ku ọnọ ladian ni mẹ họn uwu owa ni? Urhoro wọ do a te mu okpia vbe. Emwi ọwa ne gede gbe nọ. Emwi wa vbe rre owa, wa vbe rre kene emwi ye vbe ore. Ah, e te gbe mwẹ vberriọ. Madam Meek, leave that thing. Forget that Amy. Amy dey on your own. You dey feel me? Amy rọghẹ, mẹ rọghi mẹ. Vbene owa na ye, eh? Egẹdo nọ, Vbene ọ khian ma ma ruẹ, u vbe i khama imẹ wẹ ne ọdafẹn wẹ ya wu kẹdẹ ra dee, mẹ ma he mu la. Emwi na sẹ, mẹ ọ ma sẹ, wẹ ma he mu la. Yeye wu. 4 years. Yeye wu. I no try am na. Ọdafẹn mẹ ni, imẹ vbe yan tie dandandan, eke ne ọ rhirhi ya ye. Ukpẹ vbe wegbe wẹ na hin. Ọ sẹ egbe ne ọ sẹ si ni. No wonder you gather for breast. I gather am for am. You no see my guy, that my husband. He dey run things for me now. He dey run for me. Shut up! Emwi ya unu ta ladian. Gini no ke wa ku unu ladian na? Ọdafẹn nọ ne jisi nuẹn. Madam. Eni ta na ije vberriọ. Obẹghe, vbene owa na ye, mẹ ma wa wọ. Free world, torí o mọ̀ pé èmi ọmọ Yorùbá ni mí. Vbe ima vbe odọ, mẹ ma wa, ovbi Yorùbá ma wa. O gbọ́ ọ̀rọ̀ tí mo sọ, tó bá dé nísàlẹ̀ báyìí, wàá ṣe báyìí. Ṣe kíákíá, ṣe kíákíá, ṣe kíákíá, ọbọ mi, ọkọ mi bọ̀. Ah, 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 zẹgiẹ wẹ, ọdafẹn mwẹ dee. No come dey dull my spirit here. We dey run am, na we dey run am. Oh! Oluwa o! Iye mwẹ. Ṣé o mọ̀ Oluwa kó pé Oluwa? Miẹn emwi ne I ta miẹn o. Miẹn egbe ne ọdafẹn mwẹ kere, ẹkha be ne ọ ma na tọ o. Mọ gbọ ọdafẹn. Mọ si uwu ne ọ kọ ọdafẹn. One, hey, hey. Two, hey. Three, hey. Ama Omi. Ama Omi is the winner. Hey, Ama Omi, ọgbẹ pàṣálí yọ. Hey, Ama Omi is the winner. Ẹ, ni ata na gbo ẹre. Epa, gẹrẹ ya. Wẹ na fi lọtọtọ, imẹ ru wa lori ẹmwẹ. Ẹ o, lale, lale. U wa mudia, wa ghọghọ. But ọ ghi ra wa ye kpa wa gberra vbe otọ, ya wẹ basketball. Ọ wa miẹn ọmọ mi di winna. Erha uwa ye a? Wẹ basketball, ọ ya mwẹ ya o. Rhunmwuda ghẹ mẹ rre otọ, rhunmwuda mu wẹ gbe otọ. Okay, no, back to the talk of the point, aha. E point ni mẹ gha kodo, e pa mẹ gha kodo viọ nẹ. Bukatu, mọ, point, point mẹ ba. Partiality, partiality, ọ bu ẹre yan win. Go down low, man. Yeah, you know, see, I need that one. Put it on, mo gbe kale. Ma lu ẹ báyìí, ma lu ẹ, ma lu ẹ, ma lu ẹ. Oh, Ama Omi is the winner. Abeg, that for the gods. Go down low. Inu wa wa je na. Eish, ọba ṣu ẹ, wa ṣu ẹ gbe, u must gbona. Ọni mẹ. You must photo. Ẹyẹ mẹ. You must photo. Wọ́n kì í sì gbona ni. Hey, Madam Ink, the next fight, wa be Ama Omi the winner. Ọ hia mi gbe wọ. Ẹ lọ sí the other. Ne, ne, emi kire hin ya. Ya warm up, ya warm up. Adẹnu ma wo wẹ na ra gbe chest to chest. Ya mu mi re mi yu. Madam Ink, ma ẹsẹ ghe na mi ye mi. Wẹ wo. But ọwẹ Bukatu, ma de ma we a stage, de ma we a feel the man. Ẹ jẹ́ ẹ ẹ gbe agbe ẹ. Wẹ, ẹ wi mọ ira. A mi gbe no wahala, sir. Ẹ, Pachale. Wẹ ka ma ya gba rẹ du. Ẹ, u ke kpa, wa fọti ne u ke kpa. Ya kpa wa. Wẹ ko rie, wa gbe na ne u ke kpa. Ke gbe lẹkulẹku. Emwi rọ egbe okhuo na, ọ tẹmwẹ na. Ẹ, ẹ, di gbinna. Ah, Ama Omi the winner. Ah. Ama Omi, you are the winner.